Хаклӑ ентешӗмӗрсем! 95 ҫул каялла Раҫҫей йышӗнче чӑваш автономийӗ йӗркеленнӗ. Эпир яланах Иван Яковлевич Яковлевӑн халалне асра тытса пурӑнатпӑр. Вырӑс патшалӑхне шанса пурӑнӑр, ӑна юратӑр, вара вӑл сирӗн аннӗр пулӗ тенӗ вӑл пире. Чӑваш Ен паян инновациллӗ аталану ҫулӗпе ҫирӗппӗн малалла утать. Эпир пысӑк технологиллӗ производствӑсем хута яратпӑр. Вӗсен паха таварӗсем тӗнче шайӗнче тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Эпир ял хуҫалӑхне аталантарас тӗлӗшпе нумай ӗҫлетпӗр. Тӗрлӗ енлӗ патшалӑх пулӑшӑвӗ паратпӑр. Чӑваш Ен вырӑнта туса илекен пахалӑхлӑ экологийӗнчен таса, сывлӑхшӑн усӑллӑ апат-ҫимӗҫпе хӑйне хӑй туллин тивӗҫтерет. Эпир ҫавӑн пекех транспорт ҫыхӑнӑвне ҫӗнететпӗр. Паян республикӑри мӗнпур ял-хулана шанчӑклӑ ҫул-йӗр ҫыхӑнтарать. Раҫҫейри регионсемпе танлаштарсан эпир ҫуртсем те нумайрах ҫӗклетпӗр. Пирӗн шкулсемпе ача сачӗсем Раҫҫейри чи лайӑххисен шутӗнче. Эпир вӗренӗве тата наукӑна аталантарма инвестицисем хыватпӑр. Эпир ҫамрӑксене шанатпӑр. Вӗсене тӗрлӗ енлӗ аталанма майсем туса паратпӑр. Эпир сывӑ пурнӑҫ йӗркине суйласа илнӗ. Чӑваш Енре пурӑнакан кашни ҫын валли спортпа туслашма майсем туса панӑ. Сывлӑх – пирӗн пуянлӑх. Чӑваш Республики инвестици тӗлӗшӗнчен илӗртӳллӗ регион. Юлашки тӑватӑ ҫулта республикӑра пысӑк пӗлтерӗшлӗ 100 ытла инвестици проектне пурнӑҫлама пултартӑмӑр. Чӑваш Ен экономикине 130 миллиард ытла укҫа-тенкӗ кӗчӗ. Ҫынсем валли 12 пине яхӑн тухӑҫлӑ, тупӑшлӑ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Эпир хамӑр ҫине илнӗ мӗнпур ӗҫе яваплӑха туйса туллин пурнӑҫлатпӑр. Социаллӑ пулӑшу илекенсен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Эпир ватӑ ҫынсене хисеплетпӗр. Юлашки ҫулсенче кӑна ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята илнисен йышӗ тата 35 пин ҫын ӳсрӗ. Пирӗн регион ҫӗр айӗнчи пурлӑхсемпе пуян мар. Республикӑн тӗп пуянлӑхӗ ӗҫчен, пултаруллӑ та ӑслӑ халӑх. Юлашки ҫулсенчи ырӑ улшӑнусенче кашни ҫыннӑн тӳпи пур. Ҫакӑ вӑл пирӗн пӗрлехи тава тивӗҫлӗ ӗҫӗмӗр. Малашлӑхра пирӗн ӗҫлемелли чылай-ха. Эпир сирӗнпе пӗрле кирек мӗнле йывӑрлӑха та ҫӗнтерме пултаратпӑр. Пӗрлӗхре пирӗн вӑй. Этем тени ӗҫпе паха, тесе каланӑ ваттисем. Республикӑна илемлӗрех те пуянрах тӑвас тесе ырми-канми тӑрӑшакансене чун-чӗререн тав тӑватӑп. Хаклӑ ентешӗмӗрсем, сире Республика кунӗ ячӗпе пӗтӗм чунтан саламлатӑп. Ҫирӗп сывлӑх, ырлӑхпа телей, тӑнӑҫлӑх тата юрату сунатӑп. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр.